Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí aziya kissú onoráre hotá hoiyúm. Ki buli hoilé, aziya añárar refugee kempottí zetará niki Rohingya society member ókkol asé, zetará niki Rohingya leader ókkol asé, aziya iín bidecór mazé Iurópottí resident man ói zargói de, añára aziya ar decór mazé añárar bái boinaindóre kempor mazé rakíyore zargói de, yián añára bicí búl gorír. Aziya tuáñra bidecór mazé zodde no, tuáñra honódin Madina rotonor dói cánti no faibá. Aziya Borma ar Arkan Army iínoré añárar dec yián, nationality dec yián gosái di zargói de, yián añára bicí boro búl gorír. Aziya añára zargói de honódin European Union ottí aziya honó decór mazé añára cánti no faiyúm. Madina roton hoóde yián ekkán imanor eddók. Aziya añárar refugee kempor mazé mozulum añárar bái boinaindóre eri zargói de, itará aziya niyác falan no ni. Aziya zodi koumor matá ókkol zailé goi, koumor society r member ókkol zailé goi, aziya itará ki goríbo? Honó koumor mazé to endilla nái de, nizor koumor leader ar matá ókkol, nizor zetará amfora asé, amar mazé itarare honó dhái eri no de. Aziya añára eri diyóre zargói de yián bicí boro búl gorír. Ó báiyain, tuáñra meherbani goríre tuáñra iín stop goró. Aziya tuáñra bidecór mazé zargói de yián bicí boro búl gorór. Aziya Arkane sai táikko no ni, añárar Madina zobin yiáne sai táikko no ni. Tuáñra aziya Rohingya ókkol, zetará niki koumore duk der de hín buzái faro de híndilla manúic ókkol accíla, iín tuáñra resident man goríyore aziya oinno Iurópot ottí e somoi tuáñra zargói de iín bicí boro búl gorór. Tuáñrare request gorí, meherbani gorí iín stop goró. Zodi añára iín zodi stop no gorí óile, añárar koum dinottí dine cíñçi zaibo de asé de, unity óibo de íba dahá no zar. Añí uggwá tuáñrar bái APR Muhammad Yusuf, beggúne dua goríba. Añár hotá zodi búl ói tákile beggúne maf gorí diba, incállah.